Iteka n'umunezero ntagere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muriko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Uyu numwe tugiye kubageza ko amakuru hagezwe ko ariko aravugwa muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi. Na makuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye cyane kuyavugwa mu gisata ca politike ndetse n'ubutungane, ariko nanone akaba arayerabana na kakarwi kari kegereye cyane General de Police Ibyo Bunyoni kuri ubu apfungiwe mw'ibohero rya Gitega, yungurujwe avanywe mw'ibohero rikuru rya Ngozi. Kuri ubu rero benshi mu bari ku ruhande rw'umukuru w'igihugu rwa President Varisito Ndayishimiye ngo ntibipfuza kubona Ibyo Bunyoni na Colonel Desire Uwamahoro bari bapfungiwe mw'ibohero rimwe. Ni nyuma ya zuguruzuguru ndetse n'ivyo benshi bariko bibaza kuzoshirwa mu kibanza ca kabiri cegereye aho Ibyo Bunyoni apfungiwe mw'ibohero rikuru rya Gitega. Colonel Desire Uwamahoro we yarayinjijwe ibohero rikuru rya Ngozi. Twibutse ko yari apfungiwe mw'ibohero rikuru rya Gitega, nayo Ibyo Bunyoni we akaba yarapfungiwe Ingozi. Mu gihe rero Ibyo Bunyoni yunguruzwa kuwa gatatu w'indwi ku munsi w'ejo wa kane uheze w'indwi, Desire Uwamahoro yarasohowe ibohero rikuru rya Gitega ari kumwe na Engineer Kome niyo nsaba yarajijwe inyubako za Ibyo Bunyoni, bose bafise utwabo twose. Nibwo rero mw'ijoro ryo kuri uyu ryo kwigenekerezo ya 20 rishiri ya 21 Colonel Desire Uwamahoro yinjijwe ibohero rikuru rya Ngozi. Hari nyuma yo kumvirizwa na Chambre de Conseil muri sentare ntahinyuzwa ejo haheze. Desire Uwamahoro rero ntiyasubijwe mu ibohero rya Gitega, yaramazemwo amezi abiri akaba yaraciye ajanwa mu ibohero rya Ngozi. Ubundi yajanywe aho Ingozi akaba ari Colonel Samuel Destino Bamfumuke ko yahora mu ibohero rya Muramvya. Ni vyinshi tuza kugaruka ko murano makuru ari uyu Colonel Desire Uwamahoro ndetse na Bamfumuke ko ni intwaza ngabo zavuzwe mu batagera uko angana kuva CNDD-FDD ishitse ku butegetsi, harimo gukubita abanyagihugu, kubaborezi, gufa, kunyuruza abatavuga rumwe n'ubutegetsi, kubagandagura canke kubakorera ubwicanyi ndengera butungane. Ni ibintu bavuzwemwo inshuro nyinshi cane. Murano makuru turababwira ingene Desire Uwamahoro yinjijwe ibohero rikuru rya Ngozi, tubabwiraho Engineer Kome niyo saba kuri ubu apfungiwe, kandi turaza kubabwira ikibanza Colonel Desire Uwamahoro apfungiwemwo. Benshi bazi ko yoba ari wenyene, ariko siko vyifashe. Fyoda subscribe canke s'abone kuri hotel wafite ndako kugira ngo toje ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure uri mu bambere nkwaye kaze mwidonido yano makuru. Dosiye ya Bunyoni. Colonel Desire Uwamahoro yahoze arongoye igipolisi kigwanya imigumuko yarungitswe mw'ibohero rikuru rya Ngozi. Bikaba vyabaye kuri uyu wa kane mw'ijoro aho yashizwe mu cumba nimero ya 3. Ntabwo Colonel Desire Uwamahoro yashizwe ukwa wenyene nk'uko amakuru dukura mw'ibohero abivuga. Kuri uyu wa gatatu Ibyo Bunyoni yahoze ari umushikiranganji wa mbere nawe yakuwe muri iryo bohero rya Ngozi ajanwa mw'ibohero rikuru rya Gitega. Ku munsi w'ejo mw'ijoro nibwo vyatangajwe ko Colonel Desire Uwamahoro yahinduriwe ibohero. Isaha 11 za gatondo ku munsi w'ejo igenekerezo ya 20 uku kwezi kw'indwi umwaka w'2023, Colonel Desire Uwamahoro yahoze arongoye brigade bamwo igipolisi kisheje kugwanya imigumuko imbere yo guhagarikwa muri ndamukiza umwaka w'2023. Benakome niyo saba yahora ajejwe inyubako za General Bunyoni basohoye ibohero rikuru rya Gitega bajanwa i Bujumbura. Ico gihe benshi batangajwe nuko Desire Uwamahoro yagiye atekeye utwe twose, haciye amasaha atari make atawuzi iyo bajanywe. Twahavuye rero tumenya mu nyuma ko bari bitavye sentare ntahinyuzwa i Bujumbura muri Chambre de Conseil n'abandi basangiye urubanza nka Colonel Samuel Destino Bamfumuke ko yarasanzwe apfungiwe Muramvya, Igiraneza Didasi, Melchiade Nduwimana na Isaac Banigwa n'inzigo basohowe mu mabohero baritaba. Mw'ibohero rikuru rya Mpimba twamenye kandi ko abapolisi ba Bunyoni nabo basohowe iryo bohero baritaba.
Kome Niyonsaba yasubijwe mu ibohero rya Gitega, ariko Colonel Uwamahoro ntiyasubijweyo. Hari abakeka ko bikimara kuba hari abakeze ko yajanywe Ngozi. Abo bose bakurikiranwa muri dosiye imwe na General Bunyoni, harimwo abagirizwa ivyaha bariko bagirizwa nabyo ivyaha bitatu, harimo gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu, kumena amabanga y'akazi n'ico bita manquement à la solidarité publique. Nkuko nari maze kubibabwira, Colonel Uwamahoro na Colonel Samuel Destino Bamfumukeko basanzwe bazwi mu mabi atagira izina, harimo kunyuruza abantu, bakaburwa irengero, kubareza igufa kiremwa muntu, kuganagura abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ariko kuri ubu nabo bakaba batariko bakurikiranwa kuri ivyo vyaha. Colonel Uwamahoro yarayinjiye ibohero rikuru rya Ngozi. Ibi bikaba vyabaye nyuma yo kumvirizwa na Chambre de Conseil muri Senate Nahinyuzwa ejo haheze. Akaba atarasubijwe mu ibohero rya Gitega, yaramazemwo amezi abiri. Uwamahoro na Samuel Destino Bamfumukeko bose bakurikiranwa muri dosiye ya Bunyoni. Bose basizwe mu vyumba bisanzwe hamwe n'abandi banyororo. Ntabwo bahawe ikibanza kidasanzwe nk'uko vyahora bikorerwa General Bunyoni. Utise kuki Colonel Uwamahoro boba bamwunguruje mu ibohero rya Ngozi ahavuye General Bunyoni, ndetse ntiyanashirwa muri ca kibanza cari kigenewe General Bunyoni. Biragaragara ko abategetsi bakiriko bararonderwa ari benshi cane. Ni nyuma yaho bigaragaye ko Uwamahoro yungurijwe mu ibohero rya Gitega, kandi hasigaye icumba murantunge. Colonel Uwamahoro yungurijwe mu ibohero rikuru rya Ngozi, kandi hari hasigaye icumba cubatswe ku buryo budasanzwe, benshi bita ko cubakanywe inzigo, cegereye ico Alengiyome Bunyoni ariko bamwe mu ibohero rya Gitega, ariko ntagishirwemwo. Anungururijwe Ingozi, ntiyajanywe mu kibanza Alengiyome Bunyoni yari apfungiwemwo, ahubwo yashizwe mu kibanza gisanzwe cari kirimwo abandi banyororo. Benshi bagahita bibaza abandi bategetsi babiri baba barateguriwe ivyo bibanza, niba no mu ibohero rikuru rya Mpimba atakiriko kirakorwa kugira ngo hazashizweyo abandi bategetsi. Turabikurikiranira hafi, amakuru turaza kuyabagezako. Ati ni ugushishoza imbere yo kurungika abigeme muri Arabia Saudite, vyavuzwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angelina Ndayishimiye arababazwa n'ibitigiri vy'abana b'abigeme baheba amashure bakava ku gataka k'u Burundi baja mu bihugu vy'Abarabu. Angelina Ndayishimiye yasavye amashirahamwe arungika abo bigeme kuraba neza ko ivyo kurungika abo bigeme muri ivyo bihugu biriko bikorwa neza. Ivyo akaba yarabitangarije ku rubero rwa Gasenyi Nemba avuye mu nama mpuzamakungu Women Deliver uyu mwaka w'2023 yuguruwe i Kigali ku wa mbere w'indwi y'igenekerezo ya 17 mu Kakaro. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yamenyesheje ko atanumwe yovuga agateka k'umukenyezi yibagiye akabigeme. Yaragarutse ku bigeme n'abakenyezi barungikwa muri Arabia Saudite gukora ibikorwa vyo mu nzu. Ati uheruka narakozwe ko n'amashusho y'abigeme batabaza, nababonye barambaraye hasi ari batanu, nico gituma nosaba ayo mashirahamwe abarungika kuhagabira imbere yo kubarungikayo. Akaba ariko Angelina Ndayishimiye yavuganye agashavu. Kubwiwe abavyeyi nabo nyene bategerezwa kuba maso, bakirinda guhimiriza abana babo kuva mu mashuri ngo bagiye kurondera amafaranga. None abo bigeme bose hamwe baja kurondera ubuzi bagaheba amashuri, kazoza k'igihugu kazoba akahe? Turakeneye abakenyezi b'icabwenge bize kugira ngo bateze imbere igihugu. Akaba ariko iyongeyeko. Yarangije agira ati nje nk'umuvyeyi nosaba abo bantu bose vyega gukora amatohoza kugira ngo bamenye ibibaraba, ivyo iyo bagomba baje duharanira agateka kabo, kandi hagire ico dukora hatararengana. Mu mpera z'indwi iheze, Sonia Niyubaho umuvugizi w'ubushikiranganji bujejwe imigenderanire n'amakungu yari yabeshuje amabi yiyamirijwe na bamwe mu bigeme mw'ireresi, akemeza ko ubuserukizi bwarungitse ku bibanza vy'iyakiriro vy'abo bigeme, uwo murwi ukavuga ko atangorane. Ines Sonia Niyubahwe yahamagariye abo bigeme barungitswe gukora mu bihugu vy'Abarabu kuguma ahubwo batekanye, kandi berekane indero barindire kuronswa akazi mu misi iri imbere.
Ukurungika abigeme n'abakenyezi muri Arabia Saudite kurondera amafaranga vyatanguye ku mugaragaro kw'igenekerezo c'19 Rusama uyu mwaka wa 2023, aho abigeme barenga 800 aribo bamaze kurungikwa hashirwa mu ngira amasezerano yashizweko umukono hagati y'u Burundi na Arabia Saudite nk'uko vyatomowe n'umuvugizi w'ubushikiranganji ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu. Nako kandi Igitega umuntu umwe yishwe. Esperate Irakoze w'imyaka 33 yarishwe mu ijoro ryo kuri uyu wa kabiri w'indwi. Iryo bara rikaba ryarabereye mu nzu yakira ingenzi muri quartier Nyabiharage ku mugwa mukuru wa politike. Wakoze ubwo bwicanyi n'icatumye bikora ntibiramenyekana. Umuntu umwe akaba ari we yahagaritswe. Ikiziga c'uwo yishwe catowe kuri uyu wa gatatu ko bw'ababibonye inyuma yo kubona ataje kuyakerero no mu muryango wiwe, vyabaye ngombwa ko basaka mu vyumba vyose vy'iyo nzu yakira ingenzi. Niho rero bagwa ku kiziga ciwe kiri munsi y'igitanda mu cumba kimwe, akaba ari bivugwa n'ababibonye. Bavuga ko ico kiziga cari kiboshe kandi cuzuye amaraso. Inyuma yo guhamagarwa igipolisi n'intwaro vyarashitse aho hantu. Twasanze igitabo cyo kwandikamwe ingenzi, amatelefone y'umuhisi hamwe n'amafaranga yose yari mu gasanduku vyaribwe. Akaba ari rimwe mu masoko mu gipolisi cyashatse kwivuga izina ryayo ryabitangaje. Wakoze ubwo bwicanyi n'imvo yatumye abukora ntibiramenyekana, ariko igipolisi carahagaritse umuraririzi w'iyo nzu yakira ingenzi ku mvo z'amatohoza. Ku munsi w'Imana uheze kandi hakaba hari uwundi muntu yishwe mu burengero bw'igisagara ca Gitega, ikiziga ciwe kikaba catowe ku kibuga c'indege ca Magarama. Vyonda subscribe canke sabone kuri hoteli wafite ndako kugira ngo tuje ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Sangiza n'amakuru bagenzawe kandi abo babaherereye hose kugira ngo nabo batuje bacikanwa n'abiko biravugwa bigezwe ku ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze mbeze igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muza TV Imana ibahezagire.